Akashvani Kohima tau sathoka in ngau butu go dona pu sani bu chang lam tan kanda dona pu ngalang hau tibong wai wong du shang la kong ni pai hau tida. Governor La Ganesan ai Viksit Bharat 2047 hoi bi nyek jo madau shong shanga manglam puan India gau nyek ai te hau le bu lam den chi gi ta go lau gai. Tau han bu pen bu tabi ST Assembly Constituency ka bu Wangbang Konyak Nagaland Legislative Assembly Member ye dia. Hoba Chief Minister Neiphiu Rio ai madau shong tat kau daga kau dak ho tok usha nyu bu yingan kisi ji au yau la hau ki hau ne ong tikan la bu matan ki koi tok yu wat yu la shanga au jamash togo tunga janga yang bu kugai. Tau ngalang shong kam bu ngi ti au tida. Prime Minister Narendra Modi Viksit Bharat 2047 ho labo madau shong ai bu hau togo nga go met video conference tang go ibu gai ko lamdan Raj Bhavan Kohima holet gai. Kanai kambua Vice Chancellor, Deans, Directors soba faculty members shong bando university soba central institutions Nagaland a kibu bando ga lawan kanai yogai. Ko lamdan a ong Nagaland Governor La Ganesan ai ngeti bu India kau nyek jai lai jak shai bu yau nak chedo hau da ko lau kai. Governor ata ko India US dollar 570 labo trillion 570 economy a hu kau nyek labo Viksit Bharat 2047 tang go ha go yang go hawan labo to go ngeti gai. India kau nyek go dau yau nak mai bu chedo hau go hau bu yau na ga gia koi madau shong ai ai hau jam labu kam da to go Governor ngeti gai. La Ganesan ai Viksit Bharat 2047 hoi bu mangsang nyek che hu India kau nyek 2047 pua ji kambu mai ko ti ai hau bu kau nyek yen la manglam kia ta ko ai lau si. Solo haban centenary om bu bu ki labu to ko kabu dan gai janyu ko ki gai. Hau yong Viksit Bharat 2047 ho madau shong ai bu hau ki labu koi lau labu matan ai ti hau la kanai bu tam bu mai bu hayap song su bandau chin la hau jamash to ko tunga janga yang bu kugai. Governor, University Vice Chancellor soba heads tan labo kulai bu institutions, educational institutions a au yau ai laban ki hawan dan to ko lulai bu institution a students shong la camping a hau jambu pageant ledi la shanga oba anai tek siminap la shanga ngiti bu kuku kigai. Nagaland Legislative Assembly ka bu Speaker Sharingain Longkumer tabi ST Assembly Council ka pian bu hanbi member Wangbang Konyak la met officer tesilan kugai. Wangbang Konyak au Nationalist Democratic Progressive Party, NDPP ka bu pian gai hawai ko tesilan Forest, Environment hoba Climate Change hoba Village Guard ka bu Minister CL John hoba MLA hoba Advisor, President hoba Stationery ka bu Krobo Witsu yua party leibu hoba hawai bu constituency a tu jangi bu bandau yuan toko awan tedanga ko tesilan sunggai. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio ai tat kau daga to usha nyu bu yang sui bu kau dak chenai san luan gi koi madau shong do ai bo sugo jago democratic principle sanai shong subang yua nugai mei jag la chang mai bu je yai la au jamash toko ngeti gai. Aing lawa ka shanga tushat yang yen ap labu koi ai gam sle kai awai lat la shanga au jamash toko tunga janga yang bu kugai. Chief Minister ho shanga Chichama Sangong ka bu labo Youth Organization CVYO Golden Jubilee lamdan Rulutsu Amphitheater Chichama met holet bu che special guest jibu a hawai ho shanga ngau lau ba ngeti ko kigai. Hawai ata ko Chichama Sangong ho hawai bu sang hang bu ki hawai bu bisi bau anai kigai koi kanai bu gamdan mai bu dang ko Angami matli do tui bu shanga gai ai bo olin da tumai to ko ngiti ko kigai. Hawai lau labu mangsang tunang ho madau shong ai bu ki koi lau labu lei bu mai bu long la shanga hau labu hila da shi ho ba tat shong subang ho to usha nyu bu shong subang koi ho gai ngen gila au jamash to ko tungai jangai kuku kigai. Riwai to usha nyu bu ho hokchung ga kangjan Sangong ga longjan to ko ai government ai madau shong la hau kuan kambu lai ku thu jang ko da to ko lau gai. Chief Minister ai tat matli si matli kang la thang jam kam da matli bandau jam dang che di ko kia ko to ko ko gai lau gai. Chief Minister Riwai ama aphe la bu changa lau bo CVYO ai Golden Jubilee Monolith ipu kaman gibu ko gai ipu ko kigai. Haba ngalang shong Akashvani Kohima ga audi kota. Akashvani ka haudibu ngalang lamdan bandau hoba habu shanga bu shanga shat bu News on AIR app toba YouTube channel AIR News Kohima ka kandanai habu bandau titla tiklabu. Supreme Court e yona yang bu je sungo Central lei jandat bu lau bu Articles 53 ni to anjin lei Constitution of India Jammu hoba Kashmir State la special status kula yei bu ho apla jandat legai ko tikti ong togo jandat bu yang bu kugai. Central e shong ni do andi ku bua Articles 53 ni do anjin sam aban state Union Territories ni la yei digai Jammu and Kashmir si Ladakh togo lulu chanying gai. Verdict ho ngau jambu mat ngau lau bu Chief Justice D.Y. Chandrachud e ku len ki hawan danai petitions po lei dana court do lau bu Articles 53 do anjin lei apu shanga court ata ula kugai hawan dan la chongai bu kugai. Apex Court e Articles 53 ni do anjin lei ho kamdan achanga je shanga phogu bu gigai hoba ko ngagam President ne haumang le kugai apla atik togo laugai. Supreme Court e Jammu and Kashmir e Union of India yua panyon phaya ho ngagama aigai ku baila puga agidai togo ngidigai. Apex Court e ong lubu state shong yua Jammu and Kashmir aigai lulu agidai togo kabu kabu goi shanga shapu ngidigo kigai. Advisor, Urban Development hoba Municipal Affairs kabu Zhaleo Rio e Clean Toilet Campaign, Information, Education hoba Communication, IEC, bandau shanga bu video gambu met ipugai. Hausang jam saktai sabon kila shanga ngidibu ngalang State Mission Director, SBMU 2.0 yua Dreams Unlimited tanai tuyugo hausang jam lai saktai sabon kila ko shanga campaign gambu haubu yua ko video long digai. Ko campaign tan labo lit tan bulit ande ke ka kangan holit sa dungau se ko aulabu. Hosang abu nyek je ho matli shong hausang apsang jam lai saktai sabon pola ko shanga ngidibu gogo bali ngau se ko hole chung lawada. State Mission Director SBU yu kabu Elizabeth Ngullie rei da ngidibu hausang jam maisho agambu tango nala dau aptang leda habu ho maisho tabat labu aibo gong yu togo ngidigai. Sawata se ko machang billion 3.5 se ko hausang apsang jam amaibu maibu agibu kia togo laugai. Million le ngau le ne do anjing ande ke se ko dat se ko danga khonga auda kabuga kabugai ngidigo kigai. Mission Director kabuga shasnyen amaibu longbu dango nasho zi bo ngau phanggabu chalo angbawa kaudaga shong je bangai haidang le da togo kabudan gai ngidigo kigai. Liquor hoba Drugs Destruction Board au Excise Department kabu ki hawane met mule amaibu hoba i namdon lak kujindo lak sau goibu mu labo Excise Directorate Complex a jigan apugai. Kane lapu items tan Indian made foreign liquor, codeine syrup, heroin toba ganja bandau tobu February lika November li sego gangna lapu tan apai. Hawan ika hapu nam lak nyet sego revenue do china. Kabutan labo enforcement sam sego District Excise, Mobile Squad toba togo narcotic cell shongai hawan dan labambu kigai. Ngalang shong tong go han kong yu pai no maida. Governor La Ganesan e Viksit Bharat 2047 hoibu nyek jaho madau shong shanga manglam phu gubu India gauni ai te haula bu lamden jigi dago laugai. Tauhan bu Dabi Assembly Council ka bu bien bu Wangbang Konyak Nagaland Legislative Assembly member ye dia hoba Chief Minister Neiphiu Rio e madau shong dat kaudak ho da ushan yu bu ingan gisiji au la hau gi hawan dane ong tegan labu madan gi koi da ui wa yula shanga au jamash togo ngago ngidigai. Tonap bu ngalang kan sau gau dida tonap atak ku dogai. Labo nyinsang jisja labo tit mangsa go pe bu shong shanga au digo bu tit labu tonap atak go jisja go sai ulang go at dogai sana bu jia Christmas jia aing si dogai maga shanga bu jia dago au yo dane tit mangsa go pe gai awan shanga tau hau digo bu tit labu. Shangbawa tau tiktibu sanawai lawan toko armua dango laubu chia, ngagu somba, chubalamla, naung jamdan, cholan toko hawandan matlai sagoi, ko dit mang sago pia gai tau hawandan la ko chia, audi uda.